Adina lit, bertobat. Moria me labo lit usaha guna memperumit persadanndu ras Moria. Permata pe bage. Sebab nina Paulus i jenda, situhuna nembah Dibata la rumit nina, la sitik pe rumit. E maka si peduaken Paulus dungna menantang ajaran-ajaran palsu enda, ajaran-ajaran si mempersulit persadan e. Maka Paulus ningetkenca maka Jesus ngenca ngasup, Jesus jadi pusat keselamaten si sempurna. Jadi lanai perlu mbuesa ban adumna nina, lanai perlu mbuesa bandu gaya-gayana, lanai perlu bandu melalasa kal cengkonekna, lanai perlu bandu melalasa kal campur-campurna guna ersada kam ras Kristus. Reh kam, meteruk ukurndu, si ipikirkenndu e mekapken kerna Yesus, enggo kam ersada ras Yesus nina. E ngenca si isingetken i jenda. Reh kam, pikirken kerna Yesus, enggo ersada kam ras Yesus. Si pikirken kerna Yesus, enggo cukup Natal enda. E maka, kekelengen i Tuhan, kenca persoalen e terjadi, e maka ipulihken Paulus ia, uga banna carana memulihken kalak Kolosi enda. Ibaratna dekam, Paulus enda bagi kami kasa nge si ngerana i bas lebe enda, isingetkenna. Ikatakenna ayat 12 nina, "Kam anak-anak Dibata." Ertina harus itandai si banta. "Kam anak-anak Dibata," nina, dekam gendek pe kata enda dekam, tandai ise bandu nina. E dekam penting kel e, nandai ise banta enda dekam, kalak si la tandaina bana dem berat geluhna. Adina nai pe, adina ku ja pe kita, sada usur perintah orang tua e, "Kam ku ja pe kam, nak, kutandai ise bandu," ya, nina me bage. Kalak si nandai ise bana maka enggo banci sembuh arah kerumiten e nina. "Tandai ise bandu, kam anak Dibata." Jadi anak Dibata dekam gelarna pe anak, bagi kuan-kuan, buah tidak pernah jauh jatuh dari pohon. Di sekalak anak, bagi anak-anak i tengah rumah, i tengah jabu kami, sekalak mirip ras aku, sekalak mirip ras mamakna. Age, e kap kena adina anak ningen e me bage. Anak mewarisi sifat dan wajah orang tua. Lang adina miripen ia ras tetangga, ai bahaya. Me bage, anak harus mirip ras nande bapana, sentabi, ya, enda labo membandingkan, tapi bage analogina. Anak itu memang harus mirip dengan nande bapana. PJJ sektor telu mirip ras ise? Bapa i surga me bage, me labo si deban. Sinin selama enda mulai bulan 1 ngayak bulan 12 enda PJJ kita, gereja kita, me mirip-mirip perbahanen anak Tuhan kerina usur si bahan. Sebab kita anak Tuhan, adina enggo miripen kita perbahanenta ras setan, ai lanai pas. Kam anak-anak Tuhan nina, berarti anak-anak Tuhan e ia mewarisi sifat orang tuanya bage. Bagi aku dekam, engkai maka anak sintua permela, aku pe kusungkun baru denga tiganna dekam, aku pe lebihen asa ia mbarenda permelana. Jadi tidak hanya mewarisi wajah, tetapi sifat. Sifatku si permela, nah, ya, labo perlu kita panik kal bage anak-anak e. Ai mewarisi sifat orang tuana kang ia. Jadi ertina kekelengen i Tuhan, jangan kita menghakimi, ya, ula kari siakap kadang dekam. Ngenca enggo kita dewasa enda maka bujur nai anak-anak dekam banci ngeri situhuna perbahanenta, karena kita mewarisi, mewarisi. Aku pe kunin dekam, engkai maka permela kal anak sintua enda, aku pe mbarenda bage. Ngerana pe aku dekam, ngenca enggo sekolah teologi, maka e pe jebap-jebap denga situhuna. Bage kepeken aku seh maka e masuk ku anak. Kita pe bage. Sederhanana kita anak-anak Dibata, kai sipat-sipat Dibata, e si warisi, bage saja. Uga kin Dibata? Dibata katakenna ndai i jenda ayat 12 ndai. Ayat 12 nina ndai i jenda, "Pakekenlah paken perkuah ate," nina. E pakenta nina. E ka anak Dibata ndai si mewarisina me kin. E maka mehuli kam. Rukur meteruk, lemah lembut. Ras ayat 13, e ka warisen ndai e, ola kam nukah kal pergelut nina. Ula kam pergelut. Jadi Paulus ndai ngatakenca, me enggo tandaindu kam anak-anak Dibata nina, tandai. Tehndu kai Dibata si lit bas si e. Tehndu kai sipat-sipat si lit bas si e. Kai nina perpulungen Kolose, e ndai turikenna. Ula kam mudah kal pergelutsa nina, ula kam pergelut kal jadi jelma nina, bagem nina. Sabap Dibata pe adina pergelut kal ia, ada kam, enggom kita ndube mberat enda. Adina Dibatanta pejangjangna atena megelut man manusia, enggo ndubem kita mberat. Sebab kai? Kai pe si iban Dibata man banta maun-maun, labo terbalas kita alu mehuli. E maka nina ndai, "Mehuli kam, meteruk ukurndu. Em tandana kam anak-anak Dibata," nina. Jadi kita kerina si pulung enda kekelengen Tuhan, kita enda anak-anak Dibata. Selamat wari Natal man banta kerina. Kekelengen Tuhan, engkai maka ibahan selamat wari Natal? Engkai maka ikataken usur selamat wari Natal? Dung kari kami khotbah enda, lit denga ka kari selamat wari Natal nina, engkai maka lit kata selamat e? Kekelengen Tuhan, tep-tep kita wari Natal ikataken usur selamat wari Natal, selamat wari Natal. Ertina kai? Perbahanen-perbahanenta pe harus bagi kalak si enggo iselamatken. Gua kin perbahanen kalak si enggo iselamatken? Maka selamat Natal dingen e dekam, perbahanenta pe aturna, perukurenta pe aturna, pengenen matanta, pengerananta aturna, bagi kalak si enggo iselamatken min. Uga adina kalak si enggo selamatken? Umpamana kekelengen Tuhan, bagi kita enda kerina, kita enda bagi kalak si la beluh erlangi, gedap kita mombak. Gedap kita, mombak kita dekam, lanai bo banci kita aturna selamat. Em selamat kita. La kita beluh erlangi, gedap mombak kita, gua pe mate naring kita, tapi lit si nelamatken kita. Gua akapndu perasaan kalak si selamatken e? Pernah idahndu kalak gedap, tah kam pe enggo pernah gedap? Ntah enggo usur kam gedap? Gedap bas perbeben geluh. Jadi begah ndai dekam, gedap ia, mate naring ia, lanai bo lit harapen, sebab labo beluh ia nelamatken bana, labo beluh ia ngelawan arus, labo beluh ia erlangi, gedap ia, rempet lit si nariksa. Seh ia ku darat, kam me e, aku me e, gua perasaanndu? Gua perasaanndu? Biasa saja. Gua me perasaanndu, gua me kam ngungkapken kam si seharusna mate, perban la kam beluh erlangi e, gua me perasaanndu e? Bujur, uga me nindu? Tentuna kekelengen Tuhan si pertama kelebe lit i bas kita, bersyukur me bage. Mate aturna ndai aku e bage. Gedap ndai aturna aku e, merat ndai aturna aku e. Tapi selamat erkiteken lit si kalak si nangkapsa. Sebab kalak perdosa la banci nelamatken kalak perdosa. Kalak si la perdosa maka banci nelamatken kalak perdosa. Sebab kalak si la beluh erlangi, si gedap la beluh nelamatken, la beluh kalak si la beluh erlangi ka nelamatken ia. Harus si beluh maka doreh emkapken Tuhan Dibatanta. Situhuna setiap kita ngataken selamat Natal, em harus perasaanta. Selamat dingen e dekam, kita enggo selamat. Kita si seharusna gedap, kita si seharusna mate, kita si seharusna lanai ngidah doni enda, selamat kita. E maka selamat Natal ninta usur me bage. Uga kin perbahanen kalak si enggo selamat? Tentuna bersyukur ia. Si peduaken kai? Iturikenna man kalak si deban, "Aku ndai enggo selamat, aku ndai seharusna si enggo gedap, aku si seharusna enggo bene, selamat aku lihi." Turikenna man kalak si deban, keriahen ukurna. Kita pe kekelengen Tuhan i bas wari Natal enda, harus situriken, harus siberitaken arah perbahanenta, maka kita enda enggo iselamatken. Maka kita enda enggo iselamatken, ras kita enda tuhu-tuhu enggo dat jaminen i bas Dibata nari. Perbahanen kalak si selamat e mekapken kenca kita selamat, siberitaken berita ras perbahanen Dibata. Kekelengen Tuhan, kai si utama kelebe i bas kita wari Natal enda? Perlu sieteh maka Tuhan Yesus reh ku doni enda, memang tujunna emkapken guna nelamatken kita manusia. Tapi ope denga iselamatkenna manusia enda, lit sada hal si harus ilakokenna, emkapken kai? Mperdameken kalak perdosa ras Tuhan Dibata. Jadi ertahun-tahun kita selaku manusia iselamatken ate, tapi la banci selamat, baik arah hukum Taurat, baik arah nabi-nabi la banci selamat. E maka ciri-ciri Natal lebe harus lit dame. Apai kap si la ngasup erdame i jenda? E, erdamelah i bas wari si sendah. Sebab Tuhan Yesus ope denga erbahan penyelamaten, ope denga Ia nehken berita keselamaten, ope denga Ia nyelamatken manusia, harus iperdamekenNa lebe manusia si perdosa ras Dibata. E maka ciri-ciri kalak si ernatal enggo erdame ia. Ras ise erdame? Erdame ras diri sendiri lebe. Gua kin erdame ras diri sendiri enda? Pernah kam rubati ras pusuhndu? Sekalak kam je, tapi tempa nterem kam je. Sekalak nge kita je, tapi nterem tempa erkiteken melala kal si rubat i bas pusuhta. Em si mberatna kal bas geluh enda. Rubat ras diri sendiri. La ngasup menerima keadaan. Me bage, idah kalak la ngasup menerima keadaan. La ngasup menerima uga keadaan i bas keluarga. La ngasup menerima kegagalan. Em rubat ras diri sendiri, langa erdame ras diri sendiri e. E maka dame si peduaken emkapken erdame ras isi jabu. Perbulangen erdame ras ndehara. Ndehara erdame ras perbulangen. Me bage, sok bage Natal. Natal e ertina dekam lit dame. Yesus mendameken kalak perdosa ras kalak, ras Dibata. Jadi erdame dingen e kekelengen ni Tuhan, labo nimai kata si la bagi ukurta, kata jelma si la bagi ukurta. Dahilah mis. Ya, sebab adi ateta dame pusuhta, lanai man nehenen apai si salah, apai si benar, tidak. Tugasta emkapken erdame. Sebab alu bage maka banci sidat tuhu-tuhu dame si rehna i bas Dibata nari. E maka erdame ras teman-temanta. Kenca kita ndai enggo erdame ras dirinta, erdame ras isi jabunta, bage pe harus kita erdame ras kerina teman-temanta. Ban kai kekelengen ni Tuhan? Bagi kata kami ndai, Yesus ku doni enda, si pertama kal lebe lakokenNa, mperdameken manusia ras Dibata. Kekelengen ni Tuhan, nggeluh i bas lagu langkah si payo, bagi kai si ituriken i bas tema enda. Maka kita pe kerina tetaplah ngilas nggeluh i bas lagu langkah si payo. Uga kita ma ngasup i bas nggeluhken kegeluhenta i bas lagu langkah si payo, adina kita erpengendes man Dibata, adina kita mindo gegeh man Dibata. Jadi, apai kam si enggo dua kali enda Natal enda, apai kam si sekalenda nca Natal e? Kuakap kerina kita enggo rata-rata dua kali enda ruari Natal me bage. Rata-rata kita enda ruari Natal enggo rata-rata dua kali e. Mungkin Natal okumene, Natal i tempat dahin, Natal sektor ras Natal si deban. Kuakap jarang nge kalak si ku gereja ernatal sekali ngenca sada bulan enda. Rata-rata dua, telu. Tapi ula sungkunndu pendeta ya, ai beda ia. Tapi ateku ngatakenca rata-rata kita enda pasti dua telu kali kita pasti ruari Natal. Tapi kekelengen ni Tuhan si jadi pertanyaan seh i bas wari enda, enggo perubahan bas kita? Kai enggo si tambah i bas kita? Kenca kita enggo piga kali enda ruari Natal? Seh bagenda, 100 kali nari pe kari ban Natal, adina bage-bage lalap, la lit gunana. Jadi enda pernungenta i bas wari si sendah. Kenca aku piga-piga kali ruari Natal enda, kai nge si tambah bas aku? Ntah pengeluaren saja nge tambah bas aku, kenca aku ruari Natal piga-piga kali enda? E maka ate kami ngatakenca, i bas bulan Desember enda, gerejanta GBKP situhuna ningetken man kerina jemaat Tuhan, Natal ula hanya sekedar perayaan bagenda, tapi kam kerina, kita kerina, banlah Natal bas jabu masing-masing. Banlah pertoton i bas jabu masing-masing. Gelah alu bage makna Natal si tep-tep tahun si lakoken kekelengen ni Tuhan. La hanya sekedar perayaan bage-bage saja, tapi si gejapken uga keleng ate Dibata. Selamat Natal man banta kerina. Tuhan si masu-masu katana, radu ras kita ertoto. Tuhan Dibata, i bas Pustaka Si Badia Kitap Kolose enda, iajarken ulihi kerina anak-anak Tuhan nandai ise Ia, bage pe nggeluh i bas lagu langkah si payo. Sebab megati kal Tuhan, i bas kami nggeluh selaku kalak Kristen, nggeluh i bas gereja Tuhan, la igejap kami enggo tambah kerumiten-kerumiten si terjadi i bas kami, erkiteken buena kal pengaruh-pengaruh bagi si terjadi i bas Kitap Kolose enda. Situhuna mengenal Tuhan Yesus cukup memikirken ras melakuken kai si ikataken Tuhan Yesus. Jadilah Tuhan, i bas wari enda, kami semakin mengenal ise Tuhan kami, ras la memperumit penandan kami nandangi Kam Tuhan kami. Gelah alu bage pe banci malem ate kami i bas kegeluhen kami. Tuhan, i bas kataNdu arah AnakNdu Jesus, kami erpengendes man baNdu.